Tuáñrar asóli zibá asól larái asé, híba yá cúru de. Rohingya koume honódin ostoro hátiyar no tulé, aijja kiyólla tulé de, tuáñra zalem Mog ókkolólla buli óre tula foijjé de. Aijja 75 bosór fán, 70 bosór fán Rohingyaye hátiyar no tulé. Kiyólla tulé de? Tuáñra zalem ókkolólla buli óre. Tuáñra zin zulum goijjó mozlum Rohingya koumoré, ínolla buli óre. Tolla zani raikkó, muúmikká tuáñra loi añára loi zibá larái asé, beci sokto larái. Tuáñra táijjo de Bormaye zendilla dár goi añára endilla táiyum de. No. Tuáñra nosol oddo fúrai felaiyum. Tuáñra nosol oddo fúrai felaiyum Mog ókkolor. Sirif Mog ókkol uin tái faribó de Arkanor mazé zin niki eçé Arkanor asóli Mog asé ín. Lekin muúmikká añára saiyum, intezar goríyum, zong hoindilla gorí óibo de yían. ARSA to uggúa maredde no, iyón mare sairgúa fañsgúa sóuwa foijjonto attack goijjé. Héçe bútore mor bái ókkol, attack, hár attack ot mare ARSA kamiyabi óiye. ARSAr bútore tiyo tinnúa bái zokom óiye, duwá bái cóhid óiye, lekin bái enigin cóhid óiye de héçe uggúa bái mane ki cóhid óiye, zibár lac faa zaiye, ar uggúa báiyor lac faa no za. Héndilla gáyel óiye kessú, gáyel óiye de bái endor ilac beci zorurot tarátti, tará asé de zagat mare ilac komzur, lekin itarar bes mare de hénti kessú ilacor gaththí ókkol fa, hénti tará use gore. Toi endilla halotot mare ar manúic beci háli gorí di félaiyé de Maungdaw Butidongor ikkátti, age to híkka óile tará support faito, help faito, modot faito. Ehón tará ínot mare muckil ói giyói, lekin tará odode ducmonore thaimor uore sobok ókkol der. Toi Rohingya mare hoile zodi zaga yíanor nam Caf Bazar buli hoó, Maungdaw uttor saidot mare eriya. Toi zaga yíanot mare Mogor duiyán besot mare ARSA r freedom fighter ókkole tarar group e sida flood war goijjé, goijjé mottor blast óiye, tarar bes taba ói giyói goi, zin niki tara underground ot mare mal saman ókkol joma laikké, kessú male gonimot hásil goijjé, yar foreti Mog kessú dai goi, kessú círa cíti ói giyói. Háit de 70 zon foijjonto jahannamot mare foóñsi giyói goi, íba taza attack. Yar 3 dinor agotti aiyé. Acikka fara, Buccu fara, e zaga iginot mare ARSA pattern der. Zinot mare farailla ókkolore dhaki bade Moge hoódde ki, tara aiyé de boktot añárare inform goris. Añára to ehón ARSA re yar age no dhorai, ehón to beci dhorar. In hone hoódde, ta bekkole. Lekin Mogor dalal zin asé, Mogor Mog bagi zin asé, ine hoódde, itara aiyé de hon thaimot, hotónot aiyé de añárare inform goribi, añára samaliyum. Lekin mor hozorot ol, ARSA ehón tobahi cúru gorer Mog ókkolor bes ókkolor mare, zin niki tara moidan ókkolor mare bes ókkol banaiye, zinor mare military adda accíl de zaga ókkol. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله. لا إله إلا الله والله أكبر. سلام يا الرحمن. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar Hazrat Ulama Ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beggúnore Juma Mubarek. Allah pakor salamat, sakina, borkot tamam musolman añára beggúnor uore nazil ata gorok. Bola musibotottú Allah pake hefazot gorok. Dóka, cheating, naformani, Allah pake inottú hefazot gorok. Sáte sáte Allah subhanahu wa taalar niyamotore ganimot buzi ahéri sáñs foijjonto kodor gorí faribálla toufik anayat formok. Amin. Zedún bainde buzi no farer, tarare yó Allah pake buzibálla toufik dok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ol, aziya onorare añí kessú update, gronor edde internationalor update, misá duniyat mare wafes aiccó. Te misá platform zodi onorattú tuaito mone hoó de óile social media. Te kiyólla misá platformot mare mor bái ókkol kessú hásá, kessú misá. Te onora halotor uore, onora añárattú boro somajdar, buzó de báiyain, boinain ol. Halot hontí hoçé zargói de, Ki ór ki no ór, alhamdulillah, hár zone sine. Hár zonottú hóbor asé. Mor báin ól. Lekin social mediar platform ot mare sida nicana gore de, target gore de sirif hare? Musolmanore, Islamore. Oinno koume no, oinno koume nicana no gore, oinno koume nizor koumor áta nicana goraba. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame formar, añár ahéri zobanar ummot ókkolor uore añí beci dhorer, hon cizor uore, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabaye keram ajmain ókkole zehón fusár goijje. Añí ói cizgánore beci dhorer añár ummot ókkolor uore. Ducmone zeddúr cót, duk, musibot, perecani, iín ducmone zeddúr no foóñsaibo, yáttu boro bec añár ummote ummotore foóñsaibo. Bokto íba, onora añára kúla bafe lok fair. Tamam duniyat mare suk gore háñçaiyore só. Zulum gorédde, zulum gorá bad de. Zulum gorá baiya noóile kafer on foitto. Goróiya kafer on foitto. Zulum gorá bad de íba musolman, zulum gorédde íbayó musolman. Há, kuffar, kafer, fasek ókkole goré 10 percent, appunna ókkole 20 percent, aró 10 guna bec. Etolla musolmanor uore zedúgun attack gorér, zeto rohomor perecani ókkol foóñsar, iín musolmane foóñsar de. Ze báinde yar agotí social media lok no fo, ehón lok for, onora dikor. Hár platform ot mare zaiyóre só, mor báin ól, bagore zodi, hóron uggware zodi mari baze zodi sair thura gorí dile, sairgua bagore keén goríbo? Yíayo social mediar ot gólode óile, yián bagore adar diyó de. Bag honnúa? Ceitan. Social mediar ibát mare kiyé faida tuler, kiyé luksani tuler. Lekin hár zone faida tuloiyáyo, luksani tuloiyáyo, yián tare deki añí gorí de yián sóiyi. Lekin ducmone becitte beci ki gorí fare tuáñre, tuáñr fotóre, tuáñr mane ki, gambarore, tuáñr sobire, tuáñr namore, bibinno rohomor banaiyóre, oinno oinno platform ókkolot mare sáre, yar fore, yáttu boro bec gore, gali guluc gore, bas. Hédduror mare íte tuáñre zehón lok no far, íte ítar okat yián íte dahá de. Te koumor bútore aziya Rohingya no, hár zat musolmanor bútore zibáye bála torof dawot dibo, buraittú rokíbo, íba ducmon boni zaibogói. Foilla cúrur mare ducmon kafer no bone, appunna gín nizor gín agottú ducmon boni zagói. Ehón social mediar platform íba ummotor fitna dur hoddúa. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor formanot mare, ahéri zobanar ummot sahabaye keram ajmain ókkolor samme talim yián zehón der, añár ahéri zobanar ummot ókkole fitna dourot mare añár sunnotore ehtemam goríbo, añár sunnot mutabek zindigi guzara goríbo. 100 cóhidor sóab faibo, ekkán janot mare ekkán cóhidor sóab faibo de. 100tán jan diyé de hé dugun sóab Allah subhanahu wa taala añár ummotore dibo. Janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor mubarakor zubanottí forman yián formai. Lekin sahabaye keram ajmain ókkole hoódde, ya Nobi sallallahu alaihi wasallam, hoódde, ói niki, to ítara to jihad no gorí bade, bana sunnotor uore amol gorí, sunnot mutabek zindigi gorí, tará cót cót cóhidor sóab zodi hamat dóile, to tará añárattú boro afzol noó né? Añárattú boro mouka bainna fán né sóab hamabar mare? Janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formar, ó añár sahaba ókkol, lekin yián fúnite beci asan, yiánor uore practically amol goron beci muckil. Janabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore fusár goijjé sahabaye keram ókkole, hoódde hondilla muckil óibo, lekin añár ummot ókkol wokto íbat mare fitna dourot, maincótte din hoile gín lage de woktot, duniya hoile muhabbot lage de woktot, íbare hoódde fitna dour. Bái bái, maa fua, baf fut, rishtadar, fodosi, zat, decitta naraz ói zagói, dini dawot do dóile. Kiyóre dini dawot do, tuáñr loi dosti, tuáñr loi rishta hótom gorí félaibo. Hoódde añár ummot ókkolottú endilla muckil óibo, hoódde hondilla muckil óibo. Hátot mare ekkán hoilar thukrare longan zendala muckil, hoila ekkánore lal gorí gura mura ekkán thukrare zodi hátot mare zodi loo de óile zendala muckil óibo, yíattú boro házaro guna muckil óibo ekkán sunnotor uore amol gorón. Mor báiyain ól, dunú jahanor cánti edde kamiyabi Allah subhanahu wa taala raikké kiyór sáte? Allah pakor hukum, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor torikar sáte. Aziya dunú jahanor cánti edde kamiyabi tuaidde duniyabir sáte. Duniyabir sáte zehón tuár lati edde gúca, zolil edde beizzot, yían bade ar kuccú no fer. Hár zagat mare social mediar mare sirif Rohingya no, tamam musolmanore target. Musolmanor maa boin ókkolor jisimore nilam, nojowan ókkolor zindigire nilam, musolman musolmanore aziya nilam. Mor báiyain ól, social mediar hákikot, ítalla yían óilde misá platform. Ítalla mor hozorot ól, Allah pake añára beggúnore hár woktot mare nizor moksusore, nizor hádofore sámme rakí zindigi guzara gorí faribálla toufik enayet formok. Amin ya rabbal alamin. Mor báiyain ól, ehón onoráre añí kuccú Arkanor hálot boyan goríyum. Arkanot mare háfta ibár bútore godo roibar lóti ei cúkkurbar foijjonto, ei fura gap háfta ibát ARSA loiyóre, Arkan Rohingya Salvation Army loi, Mog terrorist zalim loiyóre, Mog terrorist zibá niki asé, Mog bagi, ibá loiyóre háfta ibát hodún jong óiye de, hodún jahannamot mare foóñiccé, hodún mane ki hókkor jomaatottú cóhid óiye, hodún injured óiye, gáyel óiye, ar hozon cóhid óiye, ín beggún detail hísabe onoráre incállah añí part yíanor mare buzáiyum. Yar forettí Middle East or dorkari kuccú hóbor onoráre añí part yíanor mare short point or mare buzáiyum. Zeén niki Israele cyber attack goijjé Hezbollar sainik ókkolore, commander ókkolore, héndilla Irane Israelor bútore cyber attack, hacker ókkole attack goijjé. Ín ocánor mare detail hísabe incállah onoráre añí part ennánor mare buzáiyum. Skip no gorí bade video ibáre furasta fúniyum. Ar farazi news ókkolottu basiyum, misá news beci duñrer onorá dikór. Duk dedde dode musolman ókkole. Mor báiyain ól, zútha zútha hóbor ókkol aziya hár zagat mare feli táki, mas 6 bozoror masor nani ehón hóbor. Hár zone hóbor hoór. Lekin hóbor hoiya, hoiyar honó hosori nai. Kiyé fetor mojburi, kiyé mane ki vieweror mojburi, kiyé subscriberor mojburi, kiyé mane ki namor mojburi. Lekin dilor malik Allah, Allah pake hoi fare. Lekin cis ín loire musolman zodi ói dóile, ín loi zodi agar kel zodi banai dóile, lekin cis ín tai zaibogói, jisimor hak koborot mare zaibogói. Agar ekkán golot information zani fúni baze zodi di dóile, dulai uçé goríbo de woktot ar wapes aiyóre cis yíanore, content yíanore hári no faribo. Ítalla mor musolman báiyain, mumen báiyain, onoráre huciyar dir. Duniya kurbani di felo ahérotolla. Allah taala ye ahérotoré nilam der de, jonnotore nilam der. Allah diyé de jan, Allah diyé de mal loi. Yían mare buzí faror onora. Ítalla mor hozorot ól, farazi news ókkolottu, zútha news ókkolottu basiba. Kiyólla dóiya furaiya. Héndilla kiyé der, kiyé te der motabek añára hoóir, ar kiyé diyé yíanore analyze goríyore hoóir. Te bout rohomor hóbor ókkol. Yíanolla buli añí platform ibár nam óilde misá platform. Ibá misá platform ibá óilde. Mor báiyain ól. Lekin añí duniyabi zedún hotá hoói, inot honó onoráre añí wada no dir. Inot honó guarantee no dir. Añár sóigan loiba, goltigan no loiba. Lekin añí zindini hotá onoráre videor bútore hoói. Lekin inot mare Allar wada, añár wada no. Zuban sirif añár de. Order Allar. Forman Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mor báiyain ól. Rait din azi añára zodi hóbor, hóbor hoiyóre fori tákir, ze mojlisot mare Allah subhanahu wa taalar nam no dóre, durud fora no za, Allar nam dóra no za, mojlis ibát mare Allar lanot, mojlis ibát mare koffara don foribo, mor báiyain ól. Onora dikór. Ítalla hár woktót mare Allattú magi añára, Allah tui añárare ihdinas siratal mustaqim, Allah tui añárare right way, straight way, sóiyi rasta Allah tui añárare give us gor, añárare nosib gor. Hédayotor rasta. Salihin ókkolor, siddikin ókkolor, cuhada ókkolor, ambiya alaihissalam ókkolor, sahabaye keram ajmain ókkolor rasta yián magi añára. Farben. Allah taala añára beggúnore hár woktót mare sóiyi rastar uore ahéri sáñs foijjonto Allah diyé de jan, Allah diyé de malore hóroca gorí zai faribálla toufik enayat formok. Amin. Toi mor hozorot ól, onorare añí foila cúrut mare hotá hoiyum de Arkanor hóbor. Arkan Rohingya Salvation Army ibar cánot mare, ibáye godo roibar lóti cúkkurbar foijjonto hodúgun fight goijjé. Fightor bútore sóuwa fight óiye. Héçe bútore tinnúa sairgúa fight tará release goijjé, tará Twitteror account-ot mare. Héçe bútore onorattú yián yó sinan foribó, ARSA logo diyóre Twitterot mare kessú fake account ókkol kúille. Caró torof ducmon hon, onorare cúrut hoiyí ducmon honnín nizor gín. Aziya kafere ducmoni no gorér. Musolmanor logo loiyóre, Rohingyar logo loiyóre, Rohingyar nam loi kafere ducmoni no gorér, ducmoni nizor gíne gorér de. Ítalla cisínottú basiba. ARSA logo ókkol di, índila mane ki, bout najayez faida ókkol tuler. Mor báin ól, kiyólla kom añárar gua, dam sára kom. No buzó? Sirif añára nam nizore nize gorí duwa Rohingya hoiyóre. No buzó? Toi iín ki proof mager niya bedecót mare añárattú, bas hoiyí nam yiánore gosíli diri. Yiánor honó ekkán forman nái. Háir, Allah taala hefazot gorok. Ehón onorare añí hotá hoiyum de ki mor báin ól? Duniyabir hotát honó wada nái, dini hotát mare wada asé. Ítalla añí zedún niki video banaiyum, mor báin ól, honíkkar pressure loi, honíkkar mane ki, order loi na. Bas Allar waste añár ekkán zimmadari, añár komore añí nizor ekkán zimmadari adai gorí di bas Allar waste. En hoiyóre añí onorar modde video pec gorí di. Ar honó reason no attí, dilor malik Allah. Farazi hóbor ókkol, zutha hóbor ókkol, iín mane ki mor báin ól, dibilla onorar muúntu aiyí di no. Hár woktót mare komore sóiyi pegam dibilla buliyóre Allar waste aiyí. Kiyólla ehón onorare cúrut hoiyí, fitna dourot mare tuñí zehón sunnot mutafik amol goríba, 100 cóhidor sóob faiba. Aijja añára ho pasán asé sunnot mutafik amol gorír de. Sunnot kiyór hoó? Matár sul lóti théngor nok foijjonto Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor lifestyle ore, fura hayator zindigi. Dawa goitté, nobir acik dawa gorér. Macallah, nobir muhabbot furaiya dilor bútore bere háittaiya asé. Hé, mailafuain morotfuain. Allar muhabbot to furaiya, lekin Allar hukumor part sade óile zero. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor part sade óile zero. To kamiyabi zeçé raikké héçe no tuwai bade nalaki de zagat kamiyabi tuwaile ham óibo né? Rohingyar zobin óiye de Arkanot, Rohingyar foidaic óiye de Arkanot, Rohingyar madar zuban óiye de Arkanot. Rohingya dawa goré de Bangladec, Rohingyar. Bangladec óiye de Rohingyar foidaici, Bangladecot mare óiye de Rohingyar zuban, Bangladecot mare óiye de Rohingyar culture, nature, hoile ham óibo né? Na. Zendilla óinna fare cis yián, Rohingyar hár cis hoçé Arkanot. Allah subhanahu wa taala kamiyabi raikké dunu jahanor cánti edde kamiyabi. Allah pakor hukum, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika. Mor báin ól, jab tak ki yián cis añárar bútore no óibo, kamiyabi hásil gorí no farim añára. Yián hoito mone hoór onorare. Arkan Rohingya Salvation Armyr part ot mare zaiya, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre hoggúa jong óiye de ér bútore añí sirif duwá jongor tazkara gorí de. Duwá jongot mare Mog tokriban 160 zon foijjonto fi nahari jahannamot mare, jahannamor malik boni giyé goi. Alhamdulillah, Allah pakor cúkur. Ze Moge añárar maa boin ókkolor sáte zeddugún ottacár gorí faijjé, balke najayesor olad foijjonto añárar maa boin ókkolor feçot mare tara dháli diyé. Aijja hoto rohomor zulum goijjé, bafore fuar muúntu, fuare bafor muúntu, maare zíyor muúntu, zíyore maar muúntu, báiyore báiyor muúntu, bóinore báiyor muúntu, báiyore bóinor muúntu, hodugún kotol ókkol goijjé. Lekin uggúa Mog moilleyó añára Allah pakor cúkur gorí, alhamdulillah. Mor báin ól, balke maroiyó óile asé añárattú, íba Allah pake uggúa usila banaiye zibá niki Rohingyar tarikot mare 16-17 mare uggwá jomat, zibá niki al yekin, Allar uore yekin goríyore uiththé de uggwá jomat. Tarar iman musolsol aziya prai 9 bosórot mare mozbut ónor fore tara aziya kuwot ola boni faijje. Yar agottú endilla jong no Arkanot mare Mog bagi loiyóre, military loiyóre, ARSA loiyóre. Zin niki Mog bagire nicana gorer ARSA ye. Sida tarar base ókkolot mare, tarar thíkana ókkolot mare, tarar addát mare zaiyóre attack ókkol gorer. Ze attackot mare Mog dábile fuañttu no far. Mar bairal. Moge no bafe ARSA maribo de yián. Moge taijje de ki añára military re mari dile ARSA añárare ar no maribo, thánda ói zaibo ARSA. Lekin tarar amir Abu Ammar Jununi añárar jong iya cúru óibo de Mog loiyóre. Tarare warning diye, zin manúic dóri lekkot inore eri dile de, Rohingyar hók Rohingyare dile de. No dólle turare añára tura gorór din dólla añára gorí zani. Óde óde same to same. Elan ennan donor sáte sáte 3 haftar bútore attack cúru óiye. Mar bairal. Real attack igin. Zinore jaház gorí saiye Bormar hátiyar ókkol. Kallai, zin niki 6 macor bútore war ókkol soille, attack ókkol óiye Arkanor zominor mare bicícca mali ganimot hásil gorí faijje, Allah pake hári diye ARSA re. Lekin ducmone hásil goitto saiye, lasor mare ducmonor jan foijjonto uddúa di filan foijje, hásil gorí no fare. Toi jong inor mare goda haliya zibá niki jong óiye, mar baiyanol. Zaga óiye de mar baiyanol, Mangdo uttorot mare. Toi Rohingya mare hoile zodi zaga iyanor nam Shah Bazar buli hoó, Mangdo uttorot saidot mare eriya. Toi zaga iyanor mare Mogor duiyan base ot mare ARSA r freedom fighter ókkole, tarar group e sida flood war goijje, goijje mottor blast óiye, tarar base taba ói giyé goi, zin niki tara underground ot mare mal saman ókkol joma raikké, kuccu male ganimot hásil goijje, yar foreti Mog kuccu dai goi, kuccu cira cit ói giyé. 60 de 70 zon foijjonto jahannamot mare foóñsi giyé goi, iba taza attack. Yar 3 dinor agotte aiyé, Acikka fara, Buccu fara, e zaga iginot mare ARSA patrol der. Zinot mare farailla ókkolore dhaki bade Moge hoódde ki, tara aiyé de boktot añárare inform goris. Añára to ehón ARSA re yar age no dhorai, ehón to beci dhorar. In hone hoódde, ta bekkole. Lekin Mogor dalal zin asé, Mogor Mog bagi zin asé, ine hoódde, itara aiyé de hon thaimot, hotonot aiyé de añárare inform goribi, añára samaliyum. Lekin mor hozorot ol, ARSA ehón tabahi cúru gorer Mog ókkolor base ókkolor mare, zin niki tara moidan ókkolor mare base ókkol banaiye, zinor mare military adda accíl de zaga ókkol. Lekin muúmikká añára saiyum, intezar goríyum, jong hoindala gorí óibo de yián. ARSA to uggwá mare de no, iyón mare sairgwá fañsgwá sógwá foijjonto attack goijje. Héçe bútore mar baiyanol attack, hár attack ot mare ARSA kamiyabi óiye. ARSA r bútore tiyo tinnwá bái zokom óiye, duwá bái cóhid óiye, lekin bái ainigin cóhid óiye de héçe uggwá bái mane ki cóhid óiye, zibar lac fa zaiye, ar uggwá báiyor lac fa no za. Héndilla gáyel óiye, kuccu gáyel óiye de bái indor ilac beci zorurot tarattí, tara asé de zagat mare ilac komzur, lekin itarar base mare de hénti kuccu ilacor gaththi ókkol fa, hénti tara use gore. Toi endilla halotot mare ar manúic beci háli gorí di félaiyé de Mangdua Butidongor ikkátti, age to híkka óile tara support faito, help faito, modot faito. Ehón tara inot mare muckil ói giyói, lekin tara ódode ducmonore thaimor uore sobok ókkol der. Toi ARSA ye zehón mara ibá maijjé hénti Mog tokriban kuccu dái goi, murar ikká gori giyói, ar kuccu dái no fare, zokom óiye de, ar kuccure héddor mare zinda dóijje. Lekin mor báiyainol, lac ókkol fori táikke, aijjó lac no tule zaga inot mare. Te farar atarafot maincé hoóhi gorer, ARSA hoóde yar agotte ettóttor hátiyar to no mare, yató beci boro boro hátiyar ókkol marer. Te Mog bagi yíanot mare, farailla ókkolore detention ot mare raikké de, ítarar uore pressure ókkol der. Tura hoi farat, tura zanot hoi hoiyore manúic ókkol bura juwan dóri dóriyore tara loi za bade puctac ókkol gorer, mara dóra gorer. Mor báiyainol. Lekin ARSA ye hoódde ki, añárar kel aijjó cúru. Aijjó añára cúru Rohingyar hókore Rohingyare dile dito hoó Mog bagire. No dedde óile añárar hók añára loiyum. ARSA ye Arkan magedde no. Rohingyar right, Rohingya ókkolore zobordosti goríyore detention ot mare bandi raikké. Rohingya ókkolore tax lor, Rohingya ókkolore hás habar goittó no der, Rohingyar fuaindore elóm foittó no der, Rohingyar nature ore hótom gorí félar, Rohingya ókkolore detention or bútore tarar morzi solar. Sirif Right, hók magedde. Zobin magedde no ARSA. Tarare eke digar hóbbar foijjonto hoiye Mog bagi. Lekin Mog bagiye basi zaigói faijje militaryr hátotti. Kiyólla tarar maar nek, boinor nek ókkol military. Lekin ARSA ibá óilde pure mujahid. Barben. Ítallai zagat mare ARSAr kuwot bari giyé de yián zana zar, Mog ókkolor zubanotti, faijja ókkolor zubanotti. ARSAr nam yar age zenguriyóre tara no hoito, iya iyattu boro bec gori ór, ARSAtte hóde oá beci ói giyé, takot beci ói giyé, kuwot beci ói giyé. Barben. Ehón filhal jong zaga zagat mare soler, Mog komzur foredde yián zana zar. Lekin Mog ókkol tara apuna hamot mare busy. Tara zin niki plan ókkol, fake plan ókkol, juta plan ókkol goijje. La Arkan, la Arkanor mare kanun lagu goriyon, tarar hókumot lagu goriyon. Bout dila plan ókkol loiye, lekin tarare ehón sobok cíkoiya nili aigiyói. Fura mastriya maranor foredde military marbainol. Lasot mare hodún zaga di filam foijje ARSA giyare, Mog bagire. Lekin ARSA niyos loi loi, niyos loi loi re, thikai thikai, cing gori gori marer ehón Mogore. To iín óilde marbainol ARSAr loi re, ziba niki jong óiye ibar babote. Yar fore añára kuccu eçe arekkán hotá onorare zanai di. Arkanor zobinot zaga zagat mare ambushot mare asé Arkan Rohingya Salvation Armyr freedom fighter ókkol. Kiyólla blast ódde yiánor mare proof, maredde yiánot proof, Moge nize ehón tarar lac ókkolore tara zeddurot mare fori táke eddurot gana, eddurot mare giya gana di felar. Kiyólla iín to moilleyó jahannam, mailleyó, basileyó mar háibo de. Moge hódde hóde indalaiyó mare no hóde ARSAye. Tara no bafe hódde indala maribo de. Allah tallar biccác tarar bútore asé. Imanor poweror muúntu abbar duniyar power ki? Onorare añí barbar hotá yián hoi no ni. Mukammol iman zedin tuñí edde añí banai fariyum, edin duniyare tuáñr kodomot mare Allah tala ani dibo diya. Mukammol iman añár bútore no dóile duniya añár kodomot mare no aibo, duniyar kodomot mare añí táki de. Marbainol. Zara duniyare sinat mare bazai raikkó, cumma dor, bukot mare bazai loiyó. Lekin duniya yián hakikot no, yián fani, ekdin noile ekdin fani ói zaibo. Dókat mare tuñí joldi loti aiyó. Toubar dorwaza kúla, dinor rasta kúla. Marbainol. Anyway, iín óilde Arkanor update. Ar mane ki Maungdor ikká mamala, ehón manúic ókkol eçe asé, tara detentionot mare, Mog ehón perecanit fori giyé goi, tarar group ókkolore wapes dhaker, ARSA loiyóre fura fight goribálla, lekin ARSA yó fura toiyar, to Mog bagiyó toiyari cúru gorer. To yiánot mare aró muúmikká update ókkol aibo, onora update or intezar goriba. Toi ehón filhal proof ókkol tara zodi agar zodi tarar torfottú de dóile onorar hañse foóñsa zaibo incállah. Toi yar fore Middle East or kuccu hóbor onorare zanai. Middle East ot mare Hezbollar 27 zon foijjonto sainik, commander ókkol, best fighter ókkol, 23 bosór, 20 bosór, 22 bosór, 30 bosór, héndilla fuain nojowan sanor nani cóhid gorí félaiye. Keéngorí? Bom mari ne, guli mari ne na, keéngorí ore cyber attack goijjé de. Zin niki display, zin añára mane giya asé, wireless asé, mobile asé, héndilla mane ki device, uggwá device, ibát mare. Ibá banaiyé hone? Israile banaiyé. Ibá 15 bosór agottú toiyari goijjé de. Kiyólla ítara hoi fare, ítara hallo hallo fight goribo de. Toi Hezbollar ttú zorurot, foicá homor bútore ki nam fore de hísabe loiye, loi bade estemal goijjé. Tarfore ibá mare blast goriyóre tokriban beci cóhid ói giyé goi. Ar 4000or uore gayel óiye mor báinol. Ammatta goto haliya Irane ki goijjé? Cyber attack, Israelor Tel Avivot ze dugun asé public, hár zonor mobailot mare raitta message ekkán dhali di. Ze message e awaz diya cúru goijjé, tuáñra dure ói zagói, bout dure zagói, jan boso. Toi Israelor governmentor torfottú clear hoi diye, message yián añára no di. Toi yián hacker ókkole, Iranor hacker ókkole hack goijjé de. Toi cyber attack ot mare Iraniyo kamiyabi óiye. Toi tarar bútore hóf dhor goli giyé goi, beggún shelter or bútore goli giyé goi. Lekin aziya binnar boktot mare ekkán boat, háli boat, Tel Aviv or ére lok faiyé. Ziyán niki doriyar rastattú goli aiccé. Hoito saidde ki Hezbollar fighter ókkol, Yemenor fighter ókkol goli aiccé Tel Aviv ot mare maribálla. Lekin aijjó jañc gorer. Ehón Lebanonor torfóttu yó kúla elan gorí diyé, añára mane ki full scale lói zong gorí diyan. Ítar moksód uddá yián. Ze hálot añára Gazat mara goijjí, e hálot Lebanonot mara gorí. Ansarullah gotá háliya lecture der, speech der de boktot Hezbollah ere kessú letter ókkol foóñsai, tuáñra Hezbollah ttú zodi basito mone hoó de óile, tuáñra zaga háli gorí do. Noóile tuáñrar hálot Gazat goijjí de e hálot gorí. Lekin Hasan Nasrullah yó kúla elan gorí diyé, hoóde ibá añárare citauni diyé de no, ibá hoóde elane zong hoóde ibá. Foilla Hasan Nasrullah zong nosá, mojburan zongot mare lama abar. Toi mar báinol, Middle East or hálot bilkúl gorom. Toi Allah behétor zane, ítalla time zaya no goríyon, mar báinol, misá platform ot mare time borbad no goríyon, asé de háyat ganoré kodor gorí. Ar kessú mane ki Hamas yó de deal olla buli ere Qatarot mare hotá soler, delegation zaiyóre foóñsi ere hotá soler, Mossad or team loi ere. Toi ziyánot mare cyber attack goijjé Lebanonot mare, France óite, Spain óite, beci dec ókkole ninda goijjé. Foilla tomot lagai de Japan edde Thailand ore. Tara hoóde yián añára no banai, in Israelor company ye banai. Iya onora añára zin mobile dórir, inot mare hár ekkán jinis technology tarar hátot de hísabe húciyar gorí ere añára estemal gorí. Mar báinol, kiyólla? Añí onorare cúrut hoi félaiyi, target hon Musolman. Sirif Musolman target, ar honikka no tarar nozorot mare. Hindustanot mare yó mosjid ókkol hodún cóhid ókkol gorór onora dikor. Hindu ókkolor dilor bútore zehér ókkol dhali der. Mosjidor bútore zaiyóre híndilla raitta zai bade, tarar murti ókkol zaiyóre híndilla fuñza goré, fuñza de híndilla mane ki pujarir zin tuwais ókkol asé, but ókkol zaiyóre golai de. Toi tara dinot zaiyóre fulic loiyóre hín judge goré, hóde eçé hóde, age hóde mondir accíl, ítara báñgi hóde mosjid banaiye, hén hoi hoi hodún mosjid cóhid gorí félar. Eçé yó Musolman ókkolor uore beci mane ki ottacár ókkol gorér. Mar báinol, tóile honó zaga safe nai. Ar ehón ze bái indi niki net ot mare hoijja fozar dor, onora hoijja fozar no diyó, time borbad no goijjó. Kiyólla gaggúa yare zodi, gaggúat mare zodi rakí de dóile, toi tuñí zodi tare gaggúa de boktot mare tare juab dor dóile, toi aró bol fai zaibo, aró bec gorí gaggúa aibó. Toi íte tuilléri hóraf jinis, añí siní siní baze añí saidde óile, yían ammare añí yó cumar óiyum. Añára sóiya no táidde óile íte ar hoiya táibo né, tuloiya táibo né, no táibo. Ítalla mar báinol, ducmon ókkole tuáñre kuccú gorí no faribó. Tuáñr ham tuñí gorát táko, sóiya óde óile, golti ham no goríba. Toi yían hoitó mone hoór, Allah taala beggúnore sóiyi buzíbilla toufik douk. Mar báinol, duniyar honó hálot thík nai, ahératoré borbad no goríba. Ahéri boktot mare onoráre añí ekkán hotá hoi, ziyán onora faida tulo hotá yíanottí. Hotá yían óilde ki, ekkán uggúa Allar woli sófor gorér, sófor goitté goitté endilla uggúa bot gasór tole boiccé, boiccé de boktot mare acanak gúm fori giyé goi, gúm fori giyé de boktot mare hóf, dream ot mare hóf kayem óiye, ódode same bagan yían dekí, gas íba dekí. Te fusár gorédde, hóde tui hóde hondilla, kac tui hondilla cúndoijja tor bútore, tui maincóre sába dot, tor bútore mane ki aró ki ki hóbi ókkol asé, fusár goijjé. Hóde tor bútore ki ki bála ókkol asé, hóde añí maincóre hóde sáya di goromot mare, añáre hóde mane ki, mariyóre hóde gula loileyó añí gula di wapes no hoi, ar añáre haçi baze estemal goilleyó añí wapes no hoi, añí taráre gasiyó di, gulayó di. Hóde tarfore fusár gorédde woli íbaye hóde no, hóde tui endilla óile toré to, intu tor hóbi, tor hámi ki, toré zola kalla óinot mare. Yíanot mare tor ki hámi, hámi zehón hoiyé, añár ekkán adot, adot yían ki? Añí hóde boiyar zikká ba añí ikká firi zaigi hóde. Foummikká báile foummikká ói zaigi, uttor óile uttor ói zaigi, fosímmikká óile fosímmikká ói zaigi. Te yíanolla buli, yíanor sáza Allah taala añáre zola bade. Te yíanor motolob óilde ki mar báiyainol? Aziya one dái háir malikor gair Yazidor. Te kaferor zodi gair de óile ham óibo né? Te one dái lati gucá no hái, hone lati gucá háibo? Te one dái ki goram foribo? Malikor hái malikor gulami goram no foribo né? Te gasore kiyólla zola de, ite boiyar zikká rukore ikká fira fela. Aziya añára kiyólla, dui tiya hone der, tin tiya hone der, sair tiya hone der, homikká gair. Te aziya añárare kuccú mar eçé der, ar kuccú mara moronor fore dibo. Allah taala buzíbilla toufik douk, tamam musolmanore fañs wokto nomaz woktor fore ba jomator sáte fori faribilla toufik douk. Fottí musolman añára beggúnore Allah pake háramottí basi, najaizottí basi, naformanittí basi, kobira, sokira, bedadi, zahiri, batini, shirikottí basi, Allah pake hár woktot ahéri sáñs foijjonto malikor hukum Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik zindigi gorí faribálla toufik enayat formok. Amin ya rabbal alamin. Onorar bec rahmat, dua time fade óile añí gunagarolla dua goríba. Ar fura ummoti muslimalla dua goríba. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.